N suhil o pam ka niŋ nambɔɣu. Di zuɣu Duuma Naawuni a yiko ni a nam puuni, n niŋ nambɔɣu pam ka di wahala gili dunia yaaŋa zuɣu. Di zuɣu n Duuma Naawuni, m bi bɔri n samyoo ninsalinim sani. M bɔrila samyoo maa nyini binnamda Duuma sani. Nyini n-nyɛ ŋun yɛn woligi yɛla maa ti mani ni Mister Jalal ni Jumaima. Hello? Yusuf police station bɔŋɔ. Ɛhɛn. Ŋɔya. N kpala paɣasarili so chaŋ mɔɣaya bihi. Drop mi ka o kpuɣi ma. N zaŋ ma chaŋ ni maa baanjira jɔnsi shee maa. Ka o ti shee ka n charge o yɛ o 5 siri na. O ni shee o yɛ 5 siri maa ka o yooi o purse ni n yili laɣiri maa ka pisili yina luna nimaani. O mi kpela CH86 lala yili maa ni ka n shee gura baanjira jɔnsi shɛli din ko baɣili maa. Di so di be soli kamani pumpɔŋɔ n kpahi m puuni ŋmanila o so yiɣisiya pam di ŋmanila shɛtɔɣa ni ka o chani maa n kpahi soli kamani pumpɔŋɔ o kpɛla dunɔŋ maa ni okay thank you. O ni ʒe ka di di ma, o ni yɛn sɔŋ a gba yaa chɛ ma ka kuli tari. Amaa mi ka m bi yooi maa, n dii ni kuli doya ka liha. Especially ti dɔna asiibin doo maa. Ti office girl so daa yɛli ma o yuli Aisha ni o yidana yi ku yinna ni ŋun yɛn dɔna silimiin doo ni o tooi ku dɔ silimiin doo maa guhi o yidana hali ka o yidana ti yɛn kana maa ni o dɔni Dagbaŋ doo. Amaa bɛ laɣirimi. Dama bɛ laɣiri Aisha wuliha ka o yi. Yes. Kpɛm na ŋuni bala? Nyini m-bɔŋɔ. Nyini wula? M bi zomi ka chɛ a mini a bia. M be a bi mi doo ni zɔri shɛm ka chɛri o paɣa. A ni bi lahi nyari ba maa dali a hankali bi taai ni n zom maa. A hankali bi taai ni a bi lahi nyura. A hankali bi taai ni a kpɛ ŋmanila binchɛra. A hankali bi taai ni a pa nyola nyee zuɣu kamani bia maa. Ka n kuli ti be ŋun maari n suhi n dunia Naawuni n dunia Naawuni ŋun tiri ma suhuyiya ka n kana ti be o sani Abba ka nyini bin faliŋ ŋɔ. Nyini bin chɛri ŋɔ, nyini bin wurim ŋɔ, ka a kana ti dam ti suhupiɛlli. Naawuni nyini a chɛ ka m paɣa ŋɔ puli ŋɔ yi Naawuni buɣa, a lihi ma ka to n-yuɣisi, lihimi o ka lihi a. Yɛn ku sa zaŋ ŋun ni zaŋ taɣi nyini ka so nya lema ŋun bɔŋɔ ka n daa bi nya ka zaŋ zaŋ lɛbi n paɣa maa. A mi simsi ni boli binshɛɣu regret maa to n regret ya nyɛvili puuni dee shɛli ni daa zani a tooni n yɛli I love you maa God forbid I love you simsiya bambɔŋɔnima. I can't live without you simsiya bambɔŋɔnima. Man di bi zaɣisi ka a mini a bia maa ka yi bahi yoli. Bɛ ka loori ka o nyɛ nɛli. Baby chɛ ka o yi. N love it. N lan je duu maa ni. Ni o ti taɣi duu maa nyom shɛm. Nyama n kpina ka duu maa nyo kaman bimpɔŋ maa. Ŋmaligi yi duu ŋɔ ni ka n suhu naan yiɣisi. Ŋmaligi yi duu ŋɔ ni ka n naan kuua. Ɛɛ, naa ŋmaligi yi. Ŋmaligi yi duu ŋɔ ni. Man bi bɔri binshɛɣu. Bɔ ka a yɛn ti ma? Man bi bɔri a binshɛɣu. Chaŋ. Ni kana maa alaafee ka bi kana ka pa alaafee amaa na shɛli n dima maa di zuɣu ka n kana maa nyɛ nyaa n yiri ŋɔ maa Jumaima. Naawuni zuɣu ka n sani ka di yihi o di zaaha yila m ma sani m ma daa kuli m ma ku kpɛhi ma lala yɛli ni maa ka n hankali ka n zaŋ tum tuma maa zom Naawuni di niŋ ma lala zom Naawuni. M bi mi ni a naan saɣi niŋ ma lala zuŋɔ ka ti yɛli ma ni m ma n-tahi li, ka daa lahi nyɛ m bi zɔri Naawuni so yɛn tahi li, to ni kana maa m bɔri ni n ku a, ka ku nya a yim maa ka ku m maŋa. Ti zaa yi paai n Duuma Naawuni, o ni woligi yɛlimaŋli maa n-ti. Baby. Bee ka a yɛra, Pumpɔŋɔ bee ka a boli ma maa? Ti ma a daamriya dali ni di waɣila shɛli. Zom Naawuni maa mi din nyɛ zɔri yɔrim, zɔri nambo zubu di be n sani. Lala? Dim soli na. Lala? Zɔri nambo zubu di be a sani. Di be a sani. Zom Naawuni, zom Naawuni. Zom Naawuni. A yi kuma ka bia maa ŋun ka o lahi boli o baaba. N daa bi yuri ka n yurilim ni daa bala. I'm sorry. You are under arrest. Drop the gun. Drop it. Corporal. Yes. One marathon. Don't move my move. Tizopaɣa bɛ shiri tuma biɛrim pam. A di mali yɛlimaŋli, tɔ amaa niŋsim shɛli a ni niŋ maa chɛmi ka a kɔŋ yɛlimaŋli. Domin ti Ghana zaligbana puuni bi wuhi ni nir yi tuma biɛrim nyin kum o. Di zuɣu ka ti be kpe maa n-tiɛha Ghana luɣili kam ka a yi chaŋ a ni nya police station ni beni. A daa mali soli ni a ripɔti ba na kpe ŋɔ ka ti boli ba na nti darigi bɛ tibili. To amaa niŋsim shɛli a ni daa niŋ maa suɣilo kalinsi n-daa bala, dini nti yɛn di a ŋɔ maa. Di zuɣu n tɛha ti ni zaŋ a niŋ prison naɣila duu nti lo mariga a tibidarigibo samyoo ni ku nyɛ shɛli m-bala. Inspector, ka di nyɛ lala ŋɔ m paɣi Naawuni kpuɣi tuhi kadama m bi bɔri samyoo n ninsal tab sani, m bɔrila samyoo din niŋdi Duuma sani. Di zuɣu m puhiya ka paɣi. Hey, officers! Sir! Maa yula sisɛli maa. Dɔɣi kpɛm ʒiri naagi so daŋ ni so yi kani zuŋɔ bini dɔɣi so biɛɣu ni silimiingi n ŋmari o chenji n duma Naawuni mini tirili so n kani ni tooi ŋmaa so dimma ŋun bɔŋ kɔŋ kumbila naa maa ma ŋun tiri pini ka samyoo din kam kɔɣiri ka bihira o yiko yin ku ti tin labina ka yiisa dama ŋun zaligu ku taɣi zaa kundun kurili ŋɔ wula boli yoli ka nyin leelo kundun kurili ŋɔ ti nyu bi ko ko ka nyin di vooi kundun kurili ŋɔ so bi yɛli shɛli ka ti zaa kuli fooi kundun kurili ŋɔ a bi zɔri nam bɔɣili zom Naawuni kundun kurili ŋɔ wula boli yoli ka nyin leelo kundun kurili ŋɔ ti nyu bi ko ko ka nyin di vooi kundun kurili ŋɔ so bi yɛli shɛli ka ti zaa kuli fooi kundun kurili ŋɔ a bi zɔri nam bɔɣili zom Naawuni kundun kurili ŋɔ Naama be sooro kula to ma ninsal n bori o yɛla ŋun ka ti ka ti ni o gbaai ŋun zɔra ka ŋun zɔri guuri ni o tiligi ŋun ka ti n-nyɛ gbaara bee ŋun zɔri n-nyɛ tiligira ŋun zaligu ku taɣi zaa daadam yi kuli ja o shiri ja a yi bɔra nyin dam dunia to o ja hey zaɣ kurili ka filimbu ja n yɛla ma ŋmanila nakɔriŋga nyina n dam puu piɛtti ka chɛ